Baise n'emikono yaabo n'obwengye bwabo abakazi ebi baareeta aha kubooreka nka bimwe aha bingi ebyatsigarayo, kwonka haine ebiri aha kandi ebi bakozeise. Omukoro gw'eihanga ryona. Mbwenu twahaabwa omugisha kandi nitusiima Ruhanga naimwe nitubasiimiraho mwembi twashemererwa ku twabareeba. Ruhanga waitu abihereze omugisha abakorere ebi emitima yaanyu erikwetenga kandi turi enyima yaanyu. We are here today to echo again and emphasize gender equality, equity and inclusion with our values. Obu nibwo bwire obu turikwenda ngu omwana w'omwishiki n'omwana w'omwojo babeete ekintu kimwe nainga babatwarize kumwe. Haza tutakaikiriza emicwe y'ahandi kututahira omu micwe yaitu. Nitubeshengyereza abakuru b'amadiini, abakuru b'eihanga. Parents who are brought, who are brought up well may not pick those, those habits that he has been talking about because they will listen to the advice of their parents.